Voilà, ass-agi nekker-d kan, nufa-d, qqaren-ak yesɛa udfel tiseḍsa, s tuffra i t-iḍellu. Suden-aɣ afus, neẓra, suden-aɣ afus. Amek akken i s-yenna? Armi s-weɛɛan i truẓu. Voilà, atan ihi udfel, yessa un peu partout. C'est vraiment un plaisir de voir la neige. Tecbeḥ, d tazedgant. D ayen i qqaren ziɣ d azedgan am udfel. D acebḥan, d azedgan am udfel. Eh oui, c'est un plaisir de voir ça. Acḥal yecbeḥ wedfel. Lameɛna, mačči am tmurt, tmurt qessiḥ, yuɛer, ur nesɛi ara les moyens. Dagi, iwet udfel toute la nuit yekkat, trisiti tella, aman llan, achauffage yella. Voilà, mais la différence entre arraw n Ɛisa d yinselmen. Toujours akka i ad neqqar, parce que c'est une vérité. Arraw n Ɛisa xedmen akk ttawil i warraw-nsen, i warraw n warraw-nsen. Arraw n Muḥemmed xedmen axeṣṣar i warraw-nsen, i warraw n warraw-nsen. Voilà. C'est beau, hein ? Voilà, tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-sekneɣ kan ciṭṭaḥ n wedfel. Bac akkenni wid yenɣa weẓɣal akka tura, ad ineɣ ciṭṭaḥ usemmiḍ. Atan ay atmaten, partout. Yessa, yessa, yessa bien. Les toits des maisons, atan mazal-itent ɣerqent deg udfel. Et voilà, d asdegdeg. La, juste une petite balade kan akka kunwi. Tettwalim akka ciṭṭuḥ, atan. Ǧih u ǧih. Adfel. Ẓriɣ tessnem adfel, ha. Mais c'est pour dire que xas yewwet udfel, trisiti tella, iberdan atan ur ɣliqen ara. Transport yella. Trisiti tella, aman llan, lgaz yella. Voilà, même dans des villages, aql-i leḥḥuɣ dans des villages, c'est des villages wigi. Mais atnad, ulac, ur ttcetkin ara.